sandalan ing kasalpantayanan, ang Jesus mo kekaralan, ige kamatayan, ika'y marigas santungan, ikang sandalan ing kasalpantayanan, ang Jesus mo kekaralan. Kalugurang kapatid kang Kristo, pabiyak ko kayo yung maya po oras. Karing mga labasan na yaldo, kaya katamong aranasan, yung may aliwang makalungkot ang mga palyari kang kaya katambansa. Of course, mumunakin, yapin yung tungkol kang korupsyon, karing proyekto na ng kaya katang gobyerno. At kang benaniti, di natanglapa rin mga sikana ayun ang popang bagyo na magdalang kasiran mo naman karing katang kapatid lalong-lalo na King Cebu at Catanduanes. Karin ni mga palyaring deni, den kay akakitamot may bugtang masiralo, nang kay pating katang pag-asa, may apektuan. Dapat gining pagmasosyanta mo ing kapiestana ning Pasko, yung pangabit na ning Ginoo. Yung hapong ginuag katana katamo, kabang kakakita ng mga palyaring ini, dapat itababuren metatakpan ng legwanan ng kekatampang tao. Yung legwanan ng kekatampang tao, napepayas lagana, ng pangabait na busal tamon tibong tao, ng anak ng Diyos, yung ginutayang so Kristo, yung anak ng Maria. Awdan ko po kayo, na sana iting panaunan ng Pasko, maging pamikatago niya kay katamo bang kanita pansinan tamo naman, yung legwanan ng kekatampang tao. Kaya tamo paboren na ining karanasan na kekatamong ikit, makalungkot. Sabi tamo na yung kay makasakit loob. Kaya tamo paboren na ini kakatmuan na lang kekatampilubluban para bang kanita masira yung kekatampang lalawi, yung kekatampang tao. Busan tamo yung pangabait ng Kristo, yung kapiestana ng Pasko. Ini maging pamikatago niya sana. Bangka ni tapaluban tayo nga pong ginukaring puso tamo. Banbusal ng dalumdum, akit tamang legwana ng kakatamong pangatao. Akatanda kayo po, sana pansinan tayo nga pong Ginoo, na tiyo, karing kakatang sarili, at karing kalupatang tao, lalong-lalo na karing mangailangan at pakakalulo. Sana maging kasangkapan na katamo, ng pamipatibe, at pamipatatag king kakatamong kapanayan at pag-asa. At yung nga pong Ginoo, kaya betaya. Paislagan tamo, ing legwana ng kakatamong pangatao, lalong-lalo na kaniting panaunan ng Pasko. At busan niyo pong bendisyonan na kayo. Bendisyonan na kinig pampo ng anak, ng panimbanal na Espiritu. Masayang Pasko po kay katamungan. Kalugurang kapatid kang Kristo, pabiyak ko kayo yung maya po oras. Karing mga labasan na yaldo, kaya katamong aranasan, yung may aliwang makalungkot ang mga palyari kang kaya katambansa. Of course, mumunakin, yapin yung tungkol kang korupsyon, karing proyekto na ng kaya katang gobyerno. At kang benaniti, di natanglapa rin mga sikana ayun ang popang bagyo na magdalang kasiran mo naman karing katang kapatid lalong-lalo na King Cebu at Catanduanes. Karin ni mga palyaring deni, den kay akakitamot may bugtang masiralo, nang kay pating katang pag-asa, may apektuan. Dapat gining pagmasosyanta mo ing kapiestana ning Pasko, yung pangabit na ning Ginoo. Yung hapong ginuag katana katamo,
Kabang kakitang mga palyaring ini, dapat itababuren metatakpan ng legwanan ng kekatampang tao. Yung legwanan ng kekatampang tao, napepayas lagana, ng pangabait na busal tamon timong tao, ng anak ng Diyos, yung ginutayang so Kristo, yung anak ng Maria. Audan ko po kayo, na sana iting panaunan ng Pasko, maging pamikatago niya kay katamo bang kanita pansinan tamo naman yung legwanan ng kay katampang tao. Kaya tamo paboren na ining karanasan na kay katamong ikit, makalungkot, sabi tamo na yung kay makasakit loob. Kaya tamo paboren na ini kakatmuan na rin kay katampilubluban para bang kanita masira yung kay katampang lalawi, yung kay katampang tao. Busan tamo yung pangabait ng Kristo, yung kapiesta na ng Pasko, ini maging pamikatago niya sana. Bang kanita paluban tayo nga pong ginukaring puso tamo. Banbusal ng dalumdum, akit tamang legwana ng kay katamong pangatao. Agkatanda kayo po, sana pansinan tayo nga pong ginu, na tsu, karing kay katang sarili, at karing kalupatang tao, lalong-lalo na karing mangailangan at pakakalulog. Sana maging kasangkapan na katamo, ng pamipatibe at pamipatatag, king kay katamong kapanayan at pag-asa. At yung nga pong ginu, kaya betaya. Paislagan tamo, ing legwana ng kay katamong pangatao, lalong-lalo na kaditing panaunan ng Pasko. At busan niyo pong bendisyonan na kayo. Bendisyonan na kayo ng Pam, poning anak, ng poning banal na Espiritu. Masayang Pasko po kay katamungan. Kalugurang kapatid kang Kristo,
Kalugurang kapatid kang Kristo, pabiyak ko kay kayo yung maya po oras. Karing mga labas sa Noeldo, kay katamong aranasan, yung may aliwang makalungkot ang mga palyari kang kay katambansa. Of course, mumunakin, yapin yung tungkol kay korupsyon, karing proyekto na ng kay katang gobyerno. At kang benaniti, di natangla pa rin mga sikana ayun ang popang bagyo na magdalang kasiran mo naman karing kay katang kapatid lalong-lalo na King Cebu at Catanduanes. Karin may nga palyaring deni, den kay akakitamot may bugtang masiralo, den kay pating kay katang pag-asa, may apektuan. Dapat gining pagmasusyanta mo ing kapiestana ning Pasko, yung pangabit na ning Ginoo. Yung nga pong ginuag katana katamo, kabang kakita ng mga palyaring ini, dapat itababuren metatakpan ng legwanan ng kay katampang tao. Yung legwanan ng kay katampang tao, napepayas lagana, ng pangabait na busal tamon timong tao, ng anak ng Diyos, yung ginutay sa Kristo, yung anak ng Maria. Awdan ko po kayo, na sana iting panaunan ng Pasko, maging pamikatago niya kay katamo bang kanita pansinan tamo naman yung legwanan ng kay katampang tao. Kaya tamo paboren na ining karanasan na kay katamong ikit, makalungkot, sabi tamo na yung kay makasakit loob. Kaya tamo paboren na ini kakatmuan na rin kay katampilubluban para bang kanita masira yung kay katampang lalawi, yung kay katampang tao. Busan tamo yung pangabait ng Kristo, yung kapiestana ng Pasko. Ini maging pamikatago niya sana. Bang kanita paluban tayo nga pong ginukaring puso tamo. Banbusal ng dalumdum, akit tamang legwana ng kay katamong pangatao. Agkatanda kayo po, sana pansinan tayo nga pong Ginoo, na tiyo, karing kay katang sarili, at karing kalupatang tao, lalong-lalo na karing mangailangan at pakakalulog. Sana maging kasangkapan na katamo, ng pamipatibe at pamipatatag, king kay katamong kapanayan at pag-asa. At yung nga pong Ginoo, kaya betaya. Paislagan tamo, ing legwana ng kay katamong pangatao, lalong-lalo na kaniting panaunan ng Pasko. At busan niyo pong bendisyonan na kayo. Bendisyonan na kayo ng Pampo ng anak, ng Banal na Espiritu. Masayang Pasko po kay katamungan. Kalugurang kapatid kang Kristo, pabiyak ko kay kayo yung maya po oras. Karing mga labas sa Noeldo, kay katamong aranasan, yung may aliwang makalungkot ang mga palyari kang kay katambansa. Of course, mumunakin, yapin yung tungkol kay korupsyon, karing proyekto na ng kay katang gobyerno. At kang benaniti, di natangla pa rin mga sikana ayun ang popang bagyo na magdalang kasiran mo naman karing kay katang kapatid lalong-lalo na King Cebu at Catanduanes. Karin may nga palyaring deni, den kay akakitamot may bugtang masiralo, den kay pating kay katang pag-asa, may apektuan. Dapat gining pagmasusyanta mo ing kapiestana ng Pasko, yung pangabit na ng Ginoo. Yung nga pong ginuag katana katamo, kabang kakita ng mga palyaring ini, dapat itababuren metatakpan ng legwanan ng kay katampang tao. Yung legwanan ng kay katampang tao, napepayas lagana, ng pangabait na busal tamon timong tao, ng anak ng Diyos, yung ginutay sa Kristo, yung anak ng Maria. Awdan ko po kayo, na sana iting panaunan ng Pasko, maging pamikatago niya kay katamo bang kanita pansinan tamo naman yung legwanan ng kay katampang tao. Kaya tamo paboren na ining karanasan na kay katamong ikit, makalungkot, sabi tamo na yung kay makasakit loob. Kaya tamo paboren na ini kakatmuan na rin kay katampilubluban para bang kanita masira yung kay katampang lalawi, yung kay katampang tao.
Busanda mo yung pangabait ng Kristo, yung kapiestana ng Pasko. Ini maging pamikatago niya sana. Bangka nita paluban tayo nga pong ginukaring puso tamo. Banbusal ng dalumdum, akit tamang legwana ng kakatamong pangatao. Agkatanda kayo po, na sana pansinan tayo nga pong Ginoo, na tiyo, karing kakatang sarili, at karing kalupatang tao, lalong-lalo na karing mangailangan at pakakalulog. Sana maging kasangkapan na katamo, ng pamipatibe at pamipatatag, king kakatamong kapanayan at pag-asa. At yung nga pong Ginoo, kaya betaya. Paislagan tamo, ing legwana ng kakatamong pangatao, lalong-lalo na kaditing panawunan ng Pasko. At busan niyo pong bendisyonan na kayo. Bendisyonan na kayo ng Pampo ng Anak, ng Paning Banal na Espiritu. Masayang Pasko po kay katamungan.
King lagadigig pampo ning anak kampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginoo mantabaya kay kayo. At kekan timurin. King mitmong katahimikan at kapakumbaban si Chantal at pahingulutan din kay katamong kasalanan. Aminan ko king Diyos ang mapamakalulo. At ke kayo kapatad, ing mi kasala kumbina, king pamiisip, pamangamano, ang pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Huli nito, ipaniga po ko kang nuan na Mariang Kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ang pombanal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos alubos mayupaya pakalulwa na katamo, at king pangapataw daring kasalanan tamo, idala na katamo sana king bi alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Dios ay pami, king kapamila taning nuan apostol San Juan, biklat me kay kami ing lihim adaralaning amano mo. Pagkalugmusaning atalastas ampuan ato paran mi, ing amanong payabot na ning nuan apostol, karing panamdam mi. Itiadwan mi king kapamila taning ginuming Jesucristo ng anak mo, Diyos ang mabibye ampuan mag-ari kambemo, king kameto nga ning banal e Espiritu, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibot, king libro ng Sirak. Ing Gino, parang alande ing tatang karingkeyang anak, at pairal na ing matulid ning meto nga ima karingkeyang anak. Ninumang gagalang kang tatang na, maglarin yarin karing kasalanan na. Ninumang parangal kang ima na, kawangis ne, ning metong at titipon pibandian. Ninumang gagalang kang tatang na, tumulayo karing sarili ng anak. Maramdam ya, king Aldo manalangin niya. Ing makabang biye, miras keya, agagalang kang tatang na. Ninumang epa sukal alog, kang imana, papakit na ing kapamintuan na king Diyos. Anak ko, lingapan me itatang mo king keyang ketuan. Eme palungkutan kabang mabiyeya. Agyamang miminane kayisipan, ipakit mo keya ing lunos mo. Eme lalapas tanganan king gabayang nan mo at sikanan. Uling ing ganaka, king metong nga tatang, makalingwan. Nune bagkus, magsilbing pamayad karing kekang kasalanan. Ingamano ning Gino. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, mapalad la, ding makitakot king Gino, mapalad lang maglakad, karing daklat na, mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la, ikanta tayo po. Palad la, ding makita ko't king Gino, mapalad lang, maglakad karing daklat na. Mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, ding makita ko't king Gino. Mapalad lang, maglakad karing daklat na. Mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang. Mapalad na ring taong maminto, king Gino, at ni Biye-biye, tutupad ka rin kayang kautusan. Mga biyayan ka, king bunga, ning kapagalan mo, maging masaya ka at minawa ka, Biye. Mapalad la, ding makita ko't king Gino,
Mapalad lang, maglakad ka ring daklat na. Mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang. King pibale-bale mo, ingke kang asawa, mangariya king ubas amabunga, busal ning pibale-bale mo. Ding anak mo, mangari lang sa giwang o libong tanaman, makapadurot king kekang dulang. Mapalad lang, ding makita ko't king Ginoo. Mapalad lang, maglakad ka ring daklat na. Mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang. Makanyan yang mipala, ing taong maminto, king Ginoo. Ing Ginoo, bendisyonan na ka sa manibat kang Zion. Akit mo sawang minawa, ing kabiyayan, king kekaban, ning biyemo. Mapalad na, ding makita ko't king Ginoo. Mapalad lang, maglakad ka ring daklat na. Mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, ding makita ko't king Ginoo. Mapalad lang, maglakad ka ring daklat na. Mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang. Pamamasang iba't, king sulat ng San Pablo, karing tao, Kolosas. Kapatad, ikayo ing balen a pinili ning Diyos, kaluguran na kayo. Uliniti, kailangan kong miblas, king laos pusong pamaglunos, king ganaka at kababanalog, king kamu at kapibabatan. Mipapanupaya kayo at mipapamatawad kapilanman, at inyang paginakit ing ninuman kingaliwa. Pepatawaran ako ning Ginoo, inya ikayo man sana, mipapamatawad kayo. Idagdag mo babo na nitingan ing lugod, uling itiya ing bubuklod, king ganap apamisasan metong. Mag-ari sa karing pusuyo, ing kapayapaan ng Kristo, uling para kaniti ko, may ngayawas misasan metong, anting galame ning metong mong katawan. Maging mapasalamat ko sana. Ing amano ng Kristo, labis-labis sanang manatili karing puso yu. Mituturuanan kayo at mipanusok, king mitmong kabyasnan. Kambening kapasalamatan ang makasalale karing puso yu, dalitanan niya ing Diyos karing salmo at himno ang pombanal adalit. Na anumang sabyan niyo o daptan, gawan niyo ngan king lagyuning Ginong Jesus, king kapamilatana, pasalamatan niya ing Diyos ay pa. Ikong babaeng talasawa, manusig ko karing asawa yu,
uling itiye ng sukat yung daptan ang timong Kristiyana. Lalaking talasawa, luguran yu lat pakiutusan mitmong yumo ring asawa yu. Ikong penganak, maging mapamintu ko karing pengari yu kapilanman, uling itiya ing babyetula king Ginu. Ikong pengari, eyo ra parating kakamuanan ding anak yu. Poto, mga sira lalub. Ingamano ning Ginu. Salamat king Diyos. Mag-ari sa karing pusuyo, ing kapayapaan ng Kristo, ating mensahe na labis-labis miye ke kayo. Ginuman tabi kaya kayo, At kekan timurin, pamamasa king maya pabalita agpang kang sanuhan. ligaya keka o Ginoo. King mumuna ng Aldo, ning Paramingo, Maria Magdalena, Milaiya, at mintakang Simon Pedro, at King Metong alagad pakamala ng Yesus, nga nakarela, kinuware King Kutkutan Ingino, at emebalo nung nure binili. Inyalin wali Pedro, at itang Metong alagad, at mintala King Kutkutan, Milaila, dapat itang Metong alagad amilayang mabilis kesa kang Pedro, at minunayang miras king kutkutan, dinukuya, at kilab ning kutkutan, ikit ng telang pamburol makabili ka rin, dapat ayalinob. Kanita, dintang yang katukin ni Simon Pedro, at taglus-taglus siyang linob king kutkutan. Ikit nang makabili ka rin, ing telang pamburol, at ing panyong penakap king buntok ng Jesus. Iti, makakayabe king telang pamburol, nun makayaluwayang makatuklip king Metong alugal. Linubya naman, itang Metong alagad, minunang dintang, at ikit na, at menwalaya. Ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabengi po kaya kayongan, at Merry Christmas po. Manwala kayo po, neng panaw na po kanin kapaskuan, ding tao lalaguan pong sasantingla. Laban yun ang mapuring siping yo, may lagula, may santingla, o bala mo yan naman. Mapin po neng kapaskuan, agyang masakit ng biye, agyang dakal paggalangan, agyang dakal utang nga kailangan bayaran, itamungan masaya at mayanta lob. Alwa mo'y kaming anak, pati na ikayong makatwa, mo po ng Pasko, masaya
at mayantalo. Bapin po, wari nga nitang metong nga kanta, Christmas nga, no? It's the most wonderful time of the year. But let me ask you, ba't pag-celebran tayong Pasko? Why do we celebrate Christmas? Ba't kailangan tapang magsimbang benging Syamaldo, magpuyat, magsakripisyo, bayo datang yung Pasko? What is so special? What is so significant about Christmas? Kubalo nung dimdamin niya po itang kwento, misan po kanating metong ari, ba't aluguran niya yung pakakalulong babae? Hinyan yung ari po, may ka-problema ya. Makanano niyang akwalog, apasagot ining babaeng pakakalulong kalugurana. Paligay po na nung gewa na, padakap niya ining babae, pinwersane, pakidnap ni aline. The king came upon a perfect plan. Nanapitang plano na, migpakilala ya, mikyabe ya karelanting pakakalulo. Nananong gewa na po, mikipag-obrayang kayabera, mingabiyayang kayabera, mikasakit, migsakripisyong kayabera, meging alwa karela. Ang gakit ng king bandang tawli, hindi ngari, itang babae, pasagot ni, pawane, alugurane. Kaluguran kong kapatad, yan mo rin, ing Paskong pagselebran tamo. Ba't ating Pasko? Kasi ating nga pong ginong matas, nanong gawa ni nga pong ginong matas po, migbabaya para kaya katamo. Ating nga pong ginong likas ning kadiyosana, ing kamalana at upayana, at meging kawangis tamo, at mekyabe abusal tamo. Bakit? Bangkanita, akwa nakatalob, at aluguran tayang pasibayo. Uling, itamong lalaot, ing Diyos na mismo, yang linapit kaya katamo. Uling, itamong mapagmatas, ing Diyos na mismo yang migpakumbaba, para kaya katamo. At uling itamong may kasala, agyang itamong may kasala, ing Diyos yang ginawang paralan bang kanita, miligtas tamo. Nanong sangkan? Kasi kalugurana katamo. Di nga pong ginaw niya, kapatad, bayo pa pala mihus yung aginaldong o yan, ang po yung regalo, ing Diyos na, yang mumunang diling may regalo kaya katamo, ating importante regalong pigkalob na kaya katamo lang alwa, ing bugtong ng anak, ing Diyos. Ami katahong tao niya, kapatad, the most important gift, the most precious gift, at ang gapta mo, ngayon kapaskuan, alangalwa nun Jesus. In Diyos, ami katawang tao. Pero itamo naman, lanong regalo tamo, king mag-birthday. Wari po, ninong mag-birthday ngayon Pasko, Jesus. Nanong regalo tamo, baka naan tayang kapasaya, ing katang mag-birthday. Kapatad kanitingal do, kapiesta na pong San Juan. Metong apostolang pong ebangelista. Nano niya po kasi nga pong Tiago'y San Juan. Nakalimutan niyo, nano niya po? Kapatad niya mo po. Ninong tatangda po. Isebedeo. Santiago ang po'y Juan, ni kapatad la po ne. At tatangday, Sebedeo. Isan Juan po, metong yang apostol, mumuna ka rin alagad ng Jesus. Aga na kayo po, inyang awsanong Jesus, ilang adami kapatad, mabilis na mabilis. Tikwanding bangkara, ang poing lambat da. Alam mo po ito, meging ordinaryong alagad nun meging lang, San Juan po, metong niya karing one of the closest friends of Jesus. Anya, mayaw siyang apostol. Mayaw siya papin pong John the Beloved. Alam mo po ito, metong yang ebangelista. Ang pangking tradisyon tamo, yakan nung sinulat king kapata, Ebanghelyo, the Gospel of John, ang po karing mapilang sulat king bayong tipan, ang po king libro ning kapahayagan. At aga na kayo po, inyang Jesus at yung king krus, kanino na penabili ni Mana? Kang San Juan. Kang San Juan po. Inya, oy ting meging regalo ng San Juan, king Ginong Jesus. King Ebanghelyo, fast forward po, metong niya karing meniwala, minunang meniwala, inyang sinubliyang mebye, Jesus. Ay tapo naman po, nanong pwede tang regalo, king mag-birthday tamo, makanan tayang apasayin kaya katang mag-birthday, paligayo po, ngayon panauning kapaskuan, ganagagang tao po kaya masayala o lila? Paligayo po, ganagagang masayala o lila? O ito po yung pangadita mo, na ganagagang tao masaya. Just a few days po ba yung Pasko,
misa ko pong mete, kay ba't ining mete, 8 years old yarugo, anak ya mo, kay ba't ka bang magmisa, may itong may dudurot buking isip ko, makanan na kaya lagong magpasko, diyan yung asawang arining yung kematen lang anak ya, kabud pa mong anak da. Kay ba't po, ating mig-shot ka na ako among pakipangadiyo ko po, ang po ining anak ko, malamang king hospital na kami mo magpasko uling may dengue ining anak ko. In other words, not everyone is merry this Christmas season. Ganaganang tao, masaya. Some have no food on their table. Ding alo, masakit la. Some have lost their loved ones. Some are trying to be okay. Some are struggling to survive. And so, a little act of kindness this Christmas season will go a long way. Kung balo nung familiar kay Phuket ang konsepto ng pending coffee. Din dami na po itao, lipa. Matutod na ko po yata, mangailangan akong kape Hindi pending coffee. Misan po kano, ating metong at turista, o ba't may masyalya king metong restaurant, king Europe, magtakaya king gagawan din rin customer. Muna, ating lino ba adwang customers? Kay ba't po nga na, 2 for us, 3 pending. 5 binayad da, pero adwa mo yung inom da. Kay ba't po, tutukitin din tangatlong customers, na anong sabi da? 3 for us, 4 pending. May mayad lang 7, pero atlo mo yung binayad da. At kay ba't, ating hinupuking restaurant ay tang metong pulubi. Kay ba't ganang mingutang kitang waiter, ating kayong, do you have any pending coffee? Yan, ating kayong pending coffee. Kay ba't nga na po ng waiter, ating kami po. Nga kay ba't, binyere. Kitang pulubi, pepabayad. O ito po yung konsepto ng pending coffee. Retang ating pamayad, retang atinan, mamayad na in advance, karetang taong lungob king restaurant ay taalang pamayad. Ngayon nyo po simpleng gana ka, pero makapagpasaya. Kapatad, sana po ngayon panahon ng Kapaskuhan, o yun po yung maging misyon tamo, ing makapagpasayang tao. Nung buritayang di ng regalo, pasaya, ing mag-birthday, sana yung maging misyon tamo, magpasaya kaparang ng tao. Sana yung tamo mismo, maging grasya tamo, bendisyon, karing taong makapadurot. Kaya katami niya, laban niyo naman po ring siping yo, lupa lang pong grasya o disgraali naman po siguro, lupa lang bendisyon o consummation. Sana po, o ining pangadita mo, ngining Pasko kawangis ng San Juan, Evangelista, ing balang metong kaya katamo, makapasaya tamo. Sana gyang ngini mo mang Pasko, agyang metong mong tao, at intang apatulang tao. Sana pangadita mo po, agyang Pasko, itang kakalugod, ipapamye, ipapagmalasakit. Para bang kanita, agyange Pasko, bala mo, Aldoldo, Pasko. Amen. Pasyag tayo po yung kikatang kasalpantayanan, sa salpantaya ko. King Diyos, sigpang may payang tutu, linalang kimbanwan pong yato, at kang Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliking upaya ni Banalay Espiritu, may bayit kang nuwan na Maryang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo, sinubli ang mebye, pepay tasya banwa makaluklukwana ng Diyos, sigpang lubos may paya, ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum karing mabye ang pong mga mate, sasalpantaya ko kimbanalay Espiritu, kimbanala kapulungan katolika, king pamisamakding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubrirang mieding mete, at king bie alanangga. Amen. Karing balang kay dunan nga tang makibat ginu, panwanan ming kaya kang balayan. Ginu panwanan ming kaya kang balayan. Para king pamilya ng Santa Iglesia, ban maging metong yang Hindu at metong apibale-bale, para karinganggan taong mangailangan, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginu panwanan ming kaya kang balayan. Para karinganggang miyasawa, ban apapanatilyan dang sagiwa, ing minunarang sinto, o atoklasan dang pasibayiti, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginu panwanan ming kaya kang balayan. Para karinganggang pamilya ng Yato, ban manatili lang susulong, king ikakatular at pamanyuyo ning metong at metong, ipanalangin taking Ginoo. Ginu panwanan ming kaya kang balayan.
para karing anak at kayanakan, ban para karela, dimpeng nga rila, makatuwalang ating masabal, king karelang panyulong at tula, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo panwanan main kaya kang balayan. Para karing miyasawang mikakawani, at deng karelang anak, ban makatad mulang taong masampat munye kausukan, tungkol kim pamikalugod, amakasawp lumarin, king kakulangan do, kim biepi bale-bale, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo panwanan main kaya kang balayan. Para karing kekatang komunidad kristyana, bang anting galamening metong a pamilya, mabiyasa tang midadamayan at mirake kintula ning balang metong, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo panwanan main kaya kang balayan. Adwan tala pungin ring sarilitang kapagnasan. Pangadi tala ring hanggang sibianan tang pangadi. O Diyos sa ikpami, bendish na niya po yung balang metong kaya kami bang kanito, kaniting panahon ng Kapaskuan, kami mismo, mamaya kaming saya at tula, at maging bendisyon kami king balang metong kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatid, ban kay katabong daon, matanggap yara pa ng Diyos, igpang mayupayang tuto. Tanggapanes saning ginuitin daon karing gamat mo. King kapuri ampon ni kaligayan ning lagyo na.
king saplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O banalay pa, pabanalan mula deting ayin a binili mi king altar mo, lain mong pagkalub ing nabangnan ing pamakinabang mi kaniting banal a pamisulo-sulo, karing lihim ning amano mong alananga, lihim a pepawagam mo, king Juan Apostol San Juan, king antimurin kaniting pamisulo-sulo, itiaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabaya kay kayo, At kekaan timurin, itasyo la ring puso yo, makatas na laking Ginoo. pasalabatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat tampong matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat at makakabos, ing puryan at pasalamatan da ka, kapilan man at nukaren man, o ginubanalay pa, o Diyos, malugod ampon maganaka. Ika ingalananggang pastulmi, kapilan man eme paing gulutan ing kawad mo, nune bagkus paratimeng ingatan ampon ni panluwalo, king kapamilatan ding Juan Apostol mo, ban kanita, mi panibalan niya karin muring talapanibala, ay kamismo ing memili, ban misundu king obra mo, antimong maya papastol, king lagyuning anak mo. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karing banwa, at kagumding sablang upaya, daralit kaming ligaya, alang tuknang ngaming ang pupuri. Ikapining banaloy pa, ikay sibol ning sablang kabanalan, ulinitag pa nagapumi, itugtog may espiritu mo, antimoing titipang ambun kareting ayin mi, ban pabanalan nala at para kay kami, gawa na lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. At tatandanan mi pakanitang beging mi pagtaksilan niya, at bayon na kusang loob dinaw ning biyena, king pamaylas at kamatayan na, kinuha ning tinape, pepasalamata na kat pinuri, piraso na yung tinape, at dinuwang na iti karing disipulo na, nga na, kuwanan ni iti kayo ngan, at mangan kayo kaniti, uling iti yung katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan, kinuha ning kalis, pasibayo pepasalamatan na kat pinuri, dinuwang na iti karing disipulo na, nga na, kuwanan ni iti kayungan, at minum kayo kaniti,
Uling iti ing kalis ning daya ko, ing daya ning bayo at talananggang tipan, abibubu para kay kahit para karing sablang tao, ban kanita bipatawaran na rin kasalanan, daptan niyo iti, king pamigaga na kayo, kanako. Misteryo ng kakatamong kasalpantayanan. Cristo din tangyat at ang yapak, Virgen Maria, iwain niya. Cristo din tangyat at ang yapak, Maranatha, Amen, tatang yapak. Inyang yaning gaganakan miyo mapamakalulungig pa, ing kamatayan ting pangasubli ng mebye, daraon may kay ting tinape ning be, ating kalis ning kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing pepalyerin mo kaming matampang talakad arapan mo, at sumuyo keka. Ikamingan sanang may sulo-sulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan mi oik pa, ing banal a kapulungan mo, makalaganap king meto yato, at keni naus mong mitipon kanitingaldo kapilane bait ning nuwan na Birhen Maria ing talapangabos ning meto ketawan. Ban mi ganap king lugod kambe ng Leo ing Santo Papa mi i Florentino. Ipasya na ding obispo mi, yapong Eloy kaya kaming kura paroko, yapong John Paul ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyo king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman, ding kapatad mi, minuna ng pepay na king pihong kapanayan ng pamanyubling miye, king pakalulong mo, dala mula, at ding sablang mayang unabiye, king masalang harapan mo. Pakaludwan mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king bialanganga, ban kambe ning Nuwan na Birhen Maria, Indo ning Diyos, kambe ng San Jose, ing esposo na, kambering Nuwan Apostoli, San Juan, Santiago, at kambering sablang banal, mibibya kalugod-lugod kaya ka, king kaya kabaning panawon, puriyan ang pon, paligenda ka sana, king kapamilatan nga sa Kristong, kaya kang anak. King kapamilatan na kambena ang pon kaya, kagumning banal ay Espiritu, sablang parangal ang pon ligaya kaya ka, o Diyos ipanglubos mayupaya, manggaman king alananga. Anting meto nga familia, abe-abe tamong baus at pasawap king igpatang at subanwa. Ikapos mo kami king sablang marok o ikpa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Banking kasopaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo.
Diyos ay pami, ing ginuming Aso Kristo, sinabi ng karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo, mula sana babalik nan ding kasalanan mi, nuning pansinan mo, ing kasalpantayanan ning Santa Iglesia mo, lain meng pabayapan at pisan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo paratis sang mantabe kay kayungan. At kekan timurin. Ipakita po ngening mikakan metong tamo king kapayapan. Peace with you po. Peace with you. Ngayon, Kordero ning Diyos, ngayon bilalako king kasalanan ning metoyato, mapalad ng mayaws king apunan ning Kordero. Ginoy, kumatampang tanggap keko, dapat yakas may nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng dayang Kristo, isad sa nakatamong gaking biye, alananga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos, ipanglubos mayupaya, pagkalumusan na king ama na mong mi katawan tao, apenaral ning nuwan apostol sa nuwan, manatili kay kami kapilanman, king kapamilatan iting banal na misteryong pigmasusyan mi, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tapa mo po saguli. May pabengi po kay katamungan, burikula mo pong pasalamatan, rin kay katamo pong megmisang eni, ing mumuna po, ing Superintendent ng Archdiocese of San Fernando Educational System, o yung hausan da pong ASFES, Reverend Father Jefferson Bacani. Palakpakan tayo po. Ing kadwa po, iya po yung Spiritual Director ng Theology Department ng kakatamo pong seminaryo, Reverend Father Marvin Dizon. Palakpakan tayo po. Kambe na pong among Eloy, among JP, PPC, PFC, BFC 2025 at Betisenyo. Bibiyeme po yung maya pa oras kaya kayo among, kaniting pamanimuna yuking mumunang aldo ning Misa Triduum, parangal kang apong Tiago. Pasibayo po dakal pong salamat kaya kayo among. Bukas po rin kakatamo pong banala misa at pamagmasusi king adwang aldo ning Triduo parangal kang apong Tiago. Ilapin po rin regular Sunday Mass schedule tamo. Itang 6 a.m., 9 a.m. at 5:30 p.m. Antimo rin po, kaya rin na po ning banalamiso, takikine po ing tigtigan terakan king dalan. At bukas rin po atintamo pong on-the-spot National Dukit Competition at rin karela pong finishes sculpture, maka-exhibit la po kasalukuyan, king kakatamo pong Parish Museum, keni po king ground floor. Kaibat na po nito, atintamo rin pong Dukit Festival Street Dance, itang 1 p.m. at pre-interpretative dance, kaya rin na po ng misang 5:30 p.m. Itamo po dakal pong salamat. Talakad tamo po. Kanga pong Eloy, kay kakatamo pong Kura Paroko at kanga pong John Paul, Fiesta Committee at kay kayo pong parokyanos ng apong Tiago, kambe ng apong Marvin, dakal salamat kay kayo at happy fiesta po. Palakpakan niyo yung balang ito. Ingginuman tabaya kay kayo At kekan timurin. at bendisyonan na kining Diyos sa may payang tutu, ingig pa ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umena kayo king kapayapan. Salamat, King Diyos. Santiago, Patulo natin, manipetisipan ika po, patatagan mo, kasapantayanan din, sa upuhig sa peka,
na